Haino hai lamsogo khajani takukte bukuk jongno phaidi jengtini haino hai khorokja takukni hamjakmani kothoma eba love story no khnawi nelainai norok bini kothoma no puilani simi paithak jora no khnawi tongdi ano kothoma share khlainai o takukni mung wngkha Dipankar Nawatia te bini kami eba address nke Kathalia te subdivision Sunamura hake phadi jeng puilani simi paithak jora bini kothoma no khnai nelainai o takuk nke bo Kolkata o biye khlai phaijak bo bini biye pai Kolkata ni nogo kifilkha a jorao no salja bini phuno wrong number call sokpaikha hake bo sinia number phano khorokja sukje samung nangoi call khlaimanu hinai call yajakha phia khorokja bwrui a call khlainai wngkha afro bo call yajak furo o bwrui bo bono sinia hinai saka hake o takuk bo bono sinia phia o bwrui o takuk no abo haike wrong number call khlai phano a salni simi o takuk a bwrui bai bayap haike kok saka haike no borok salbrum sms rok khlainani chenglaikhya saljakhe o takuk saimankha o bwrui ni bwta hinke bini khorokja sinijak bayapsi hinai haike o takuk wansugui naikha o bwrui bini bwtani phono se bini number manui bono call khlaikana hinai haibano borok kokrok salaite kheno bwkharok manlai thanglaikha tei hamjakmani hafaro teruk jenglaikha aboni bagui o takuk o bwrui no saka nini kebo tabuk hamjakmani chelada tong hinai hake o bwrui bono saka agi khorokja chelabai hamjaklaikha phia kaglai thangka bobai hinai olo o takuk bo mungsa hinya borok abo haike no hamjaklai tongkha ulokhe borok hamjaklai tongmani kok o bwrui ni bwtabo saiman thangkha haipano bini bwtabo borok ni hamjakmano kebenglia abni ulo o takuk o bwrui bai malaikha borok puila malai furo o takuke bini hamjakmani o bwrui no juta pai gipya farkha te o bwrui khe o takuk no gori pai gipya farkha abni ulo salja bini hamjakma bwrui ni bwta o takuk no borok ni nogo bo telangui thangkha abo haike o bwrui ni nokni borok rok bo saiman baikha phia borok ni hamjakmano kebenglia tamni hinke bwrui ni nokni borok rok bo jotono o takuk no chajak baikha te kainani bo ko silaikha ulo o takuk ni nokni borok rok bai bo bwrui ni nokni borok rok bo kok salaikha haikeno o takuk o bwrui bai kahamke hamjaklai tongmani o takuk o bwrui no bebak no bini hinai wansugui nakha jora o rang rok bo o takuk bini hamjakma bwrui no chubawi tongo haikeno borokni hamjakma bisik tham eba 3 years wngkha phia ulo asomsa kheno o bwrui o takuk no care rok khlaya nani chengkha agini haike call rok sms rok bo khlailia phia ba o takuk wansukmania tamni asomsa haike tomung slaijagui tongkha hinai tamokhe salja o takuk kahamke no saimankha o bwrui bono hamjakliya hinai bahaike saimankha hinke o bwrui alka chelabai khari thangka hinai o takuk khnakha The Cockroach Disclosure YouTube channel no teinai ang Andrew Deborma bayap song hamjakman borok no mannani kalai kogya tamni hinke jora bahaike bufuru slaijagui thang kebo wansugui manya haini bagui no ang norok no sanamu chungo hamjakmani o mokol nu hai ta angdi je thangnai borok bono thangnani redi tamni hinba jenini bono no jefurphano yakarei thangmanya eba yakarei galang-galak ake takukte bukuk song tini re kothoma orono paikha norok tumung no chajagui tongkhangke o kothoma no share khlai rwnani ta pokdi norok ni WhatsApp status eba Facebook rogo norok share khlai redi te katal phai tongongke tebo bwskango omo hai kothoma te motivation video rok no nainani musukhangke norok ani channel no subscribe khlaina di te norok jotono kaham kwrwngna tongdi hambai।